Setengah orang bila dia pergi interview, dia berlakon jadi orang lain. Sebab dia rasa kalau dia jadi diri dia sendiri, dia takkan dapat kerja tu. Hi, I'm Khairi Jamaluddin. And I think I got what it takes to be in this position. Nah, you don't look like KJ. Nah. Nope. Tapi I ada dokmat. Really. Janganlah takut untuk mempersembahkan diri hampa yang sebenar. Sebab sampai bila nak berlakon? Hi, I'm Malufi. I might not be as smart as KJ, but if you give me the chance, I'm gonna prove that I can turn this company into a multi-billionaire corporation that even KJ cannot do. Tapi janganlah jujur sangat sampai tak profesional langsung. Aku tak suka bila ada kuku terkeluar sikit kat tepi ni. Bila tarik tu sakit tu, berdarah kot. Hang pernah kena? Bila dia tanya soalan-soalan yang susah, try jawab dengan cara yang paling baik. Tapi jangan sampai menipu. So, you do YouTube videos? Yup, sometimes, not too often. So let's say if you get a job here, are you gonna rant on this company in your YouTube channel? Rant? Jangan sampai menipu. Well, probably if there's something funny about this company, why not share it with the whole world? Tapi lepas tu pandai-pandai lah cover. I'm sorry, do we have like policies that say we cannot talk about this company in social media? We do have such policies in this company. You can have a look at our Facebook page. First like, then share, then pretend like people care. Is that a song? First like, then share, pagi-pagi bancote. Kalau tak dapat kerja tu tak payahlah marah-marah. Ingat aku teringin sangat kerja kat company hang ni. Dah lah office pinjam, staff semua muka sama. Tak ada teringin lah. Sebenarnya lagi cepat hang jadi jujur, lagi cepatlah hang tahu company tu sesuai ke tak dengan diri hang. Dan kemungkinan hang sebenarnya telah ditakdirkan untuk bekerja di company yang lebih sesuai dengan identiti hang. This is my resume. Oh, Mak Lutfi, please have a seat. Oh my god. KJ. Mak Lutfi, kenapa you ni tak tall, dark and handsome?